والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة، فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. التكبير. قلوب جميع الخلق أحيا بنوره وألسنهم أحيا فزكى وعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tin na laɣim ʒi Naawuni duu ŋɔ, so bi su yɛltɔɣa mani su yɛltɔɣa ni ŋun karimda. Ban kam be kpɛŋ ŋɔ nyɛla di gbulisirila tibili wumdi Naawuni ni yɛri shɛli. Naawuni ti yɛli yɛltɔɣa ka a gba zaa mali yɛligu yɛla. A chɛlendirila Naawuni ŋɔ maa. Naawuni zom ti nam bɔɣu. Ti banima, ti manima, ti daalifanima, ti ŋahinima, ti paɣaba ban daŋ duɣu ni Naawuni pahim ba haske. Naawuni laɣim mini malaika suma. Alhamdulillah, n-tɛha ti zuŋɔ nolɔri goli daba ata ka ti kana ti ʒini Masjid Tahlil ni Naawuni daba ban nyɛ alibarika al'umma. Naawuni mali sokam zaasa yɛla. Din na nim beni n-ti pahi ti daalifanima, ti limamanima di be jɛma ŋɔ maa puuni. Naawuni mali sokam zaasa yɛla. Almaajirinim beni, Naawuni mali bɛ bukaata. Di Jam'iyya Masjid Tahlil Jam'iyya ti suhiri adua tiri ba tuŋdi di chairman ha zaŋ kana treasurer ni ban kam pahi. Naawuni gulimiya ka mali yɛla zaŋ ti ya. Di puuni yino Naawuni na dahi ŋɔ ŋuni nya Mister Lukman o bɛ tibbu shee alaafee kani Naawuni pahimi alaafee Naawuni chaɣ ti mini o nya taba ni suhudoo ka suhiri aduwa n-tiri Neesim TV Naawuni gulimi li Naawuni chɛli di daalaafee ka suhi aduwa ti NTV manija Naawuni gulimi o Naawuni pahimi o alaafee Dr. Mahamudu Bawumia Naawuni palimi o niya n-zaŋ ti o ka suhi aduwa zaŋ ti Dream Radio Di dini kanna ti kpuɣiri ti tafsiiri maa. M ma Naawuni, radio maa ti ni tɛha ni di paai shɛli Naawuni chɛ ka di garina maa. Zuŋɔ ti yɛn yiɣisila Naawuni yɛli, Wa ala lazina haadu bɛ o ti chɛ ma. Wa ala lazina haadu harramna kulla zi zufur wa min al-baqari wal-ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat ظهورهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي زفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الهوايا أو ما اختلط بعزم ذلك جزيناه ببغيهم وإنا لصادقون Naawuni ti tani lana ŋuni n-diri ti alizama maa, ka di nyɛla alizama ŋɔ maa Yahuudunima bɛ ni daa niŋ ti bawumli ni Naawuni shɛm, ka n Duuma Naawuni mɔŋ ba binyɛr shɛm. Ka lala o ni mɔŋ ba binyɛr shɛm maa, di ni pala taali n-nyɛli, amaa bɛ ti pa wumli zuɣu ka Naawuni niŋ li haramsi n-zaŋ ti ba. Dini n-nyɛ Naawuni ni yɛli ni, Wa ala lazina haadu O yɛli, Lala n-nyɛ li, di be ninvuɣ shɛb ban nyɛ Yahuudunima, Annabi Musa niriba, haramna, tinim Naawuni niŋ haramsi n-ti ba, bɛ ni bo haramsi, kulla zi zufirin, biŋkɔbigu kam ŋun mali zufiri nyɛmi yaa, pa ti ni mi nyinyaɣ shɛli ŋɔ, kaman di a nya raakumi o napɔna maa, man nyinyari maa di nahila taba, di bi yaai kaman nubihi ŋɔ ni yaai shɛm. Ti kpahi bɛ, ti bi yaagi ŋ-ŋɔ. A mi, ta, tapuɣiri m-bala bee takarifɛma? Eh? Takarifɛma. Ɛhɛn, to, to takarifɛma bani nyɛ waato zii zufuri. Biŋkɔbigu kam ŋun nyɛ ŋun mali takarifɛma, tinim Naawuni niŋ la waato lala takarifɛma biŋkɔbigu ŋɔ ŋubbu haramsi. Yahuudunim zuɣu. Ka labina ti yɛli, Wa min al-bakar, wa yɛn nahi gba yaa, wal-ganam, ni piɛɣu, harramna alayhim, ti niŋ piɛɣu ni nahi ŋubbu haramsi Yahuudunim zuɣu, pa piɛɣu nimdi shuhumahuma, bɛ binkpam. Ti daa niŋ haramsi ti Yahuudinima bɛ di ŋubi piɛɣu piɛri binkpam, bɛ mi di ŋubi naɣ binkpam, illaa maa hamalat zuhuruhuma, naɣila kpa shɛli yaa din kpuɣi pa biŋkɔbigu maa nyaaŋa zuɣu, din ŋuna bɛ ni tooi ŋub awil hawaaya bee bini maa binnyɔri. Naɣ binnyɔri bee piɛɣu binnyɔri, aw makhtalata bi azmin, bee kpa shɛli din kana ti tuui gari biŋkɔbigu maa kɔbili puuni, pa o maŋmaŋ kpam ŋɔ, kpam ŋɔ di kana ti tuui gari o kɔbili puuni, zalika jazaynahum, wɛn lala ŋɔ maa yaa ka tinim Naawuni zaŋ yoba samli bi bagiyihim, domin bɛ zualinsi zuɣu, bɛ kpee yi zuɣu ka ti zaŋ lala ŋɔ maa yoba sanyoo, wa inna la saadiquun, tinim Naawuni nyɛla ban gbubi yɛlimaŋli. Ibn Jarir yɛlimi yaa, Ni naa ni ti tali lan yɛlimi, wa haramna ala al-yahud kulla zi zufrin, ti niŋ haramsi ti Yahuudunima binshɛɣu kam din mali nyinyɛri, wa huwa al-bahaim, bani nyɛ waato biŋkɔbiri, wa tayr, ni noonsi, maa lam yakun mashkukul asaabi'i, Lala biŋkɔbigu maa, o napɔŋ bihi maa din dee bi n-yaai yaai di yi bi tahi tahi kaman ti ti dini ŋɔ, kal ibili, kaman raakumi maa ni raakumi din maa di laɣimmi, wa na'aam ni taataa, taataa gba dini di laɣimmi ni bini maa batta, binyaɣiku, bɛ zaaha dini ŋɔ maa di laɣimmi n-gbum taba ka tinim Naawuni niŋ di dibu haramsi n-zaŋ ti ba. Lala ŋɔ zuɣu. Ata ibn Abi Rabahi ŋuni yɛli ni sami'tu Jabir ibn Abdullahi yaqul n wumla Sayyidina Jabir Abdullahi bia o yɛra sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu aam al-fatihi n wummi ka Annabi yɛra Makka yoobu yuuni, yuun shɛli Naawuni ni yooi Makka ti Annabi Muhammad ni Musulinima ka baŋsi o kadama bɛ ni kpe tiŋgbani shɛli ŋɔ to from zuŋɔ haramu n-nyɛ li ni chɛfiri doo bee chɛfiri paɣa kpe tiŋ maa ni. Dinzuɣu hali ni zuŋɔ a kpɛri Makka bee Madina a ni nya ka bɛ sabi pa mamnuɣu dukhulil kuffar, tiŋgbani ŋɔ mɔŋya ni chɛfiri di kpɛna dini. To lala yuun shɛli Naawuni ni zaŋ Makka sulinsi zaŋ niŋ Musulinim nuu ni. Lala yuuni maa n wummi ka Annabi Muhammad yɛra, Inna Allaha wa rasulahu, baŋmiya kadama Naawuni ni o tumo, harrama bay al-hamri, Naawuni niŋ waato dam kɔhibu haramsi. Ti kpahi bɛ, dam, di kɔhibu nyɛla haraamu n-nyɛ li. To ashee di kɔhibu yi nyɛ haraamu, di nyubu nyɛla bɛ ni bo haraamu. Naawuni niŋ dam kɔhibu haramsi, wal maytata, ni binkpiŋ, binshɛɣu din kpi zaɣ muni, bɛ bi kɔri o. A gba yi lu, Naawuni niŋ di haramsi, wal khinziir, ni kurichu nimdi, Naawuni niŋ di haramsi, wal asinaama, ni buɣa, buɣa jɛmbu, Naawuni niŋ buɣa jɛmbu haramsi zuŋɔ dabisili ŋɔ. Annabi ni yɛli lala, Faqiila ya Rasulallah, Sahabiyanim ban yɛli, Yaa Naawuni tumo, ara'ayta shuhuuma al-mayta, ka ti di yɛn bɔhimi ka binkpiŋ kpam. Binkpiŋ kpam ti ni tooi zaŋ niŋ anfaani, fa innaha, domin binkpiŋ kpam ŋɔ, yudahinu biha juluda, bɛ mali li mi ʒiɛri waatom gbana, kaman gbana di kuugi, dini ka bɛ yɛn zaŋ ʒiɛn ʒiɛli ka di baligi, wa tutila biha sufuna, ka lahi mali li n-ʒiɛri ŋarima, ma ŋarima, ŋarim ni beni maa, bɛ ʒiɛri li la kpam ka di be kom maa ni chani viɛnyɛla maa, bɛ lahi mali li ʒiɛri ŋarima, wa yastasbihu biha n-naasu, ka daadamanim lahi mali li juuri firila, dama ti ni daa yulisi waambɔŋ gaasi la, ti ni tooi zaŋ li niŋ. Faqaala, Annabi ŋun yɛli, Laa, huwa haraamun, o ya haraamu n-kuli nyɛ li, haraamu n-nyɛ li. O ni yɛli lala, kana Annabi naan yɛli yaha, Qaatala Allaahu Yahuuda, Naawuni nari Yahuudawanima, Inna Allaaha, baŋ kadama Naawuni, lamma harrama alayhim shuhumahuma, saha shɛli Naawuni ni niŋ waatom binkpima ŋɔ kpama haramsi ti ba, jammaluuhu, ka bɛ viɛligi li n-dihi li nachiinsi n-niŋ li niŋ kuŋkɔnanim ni, summa baa'uuhu, ka yina nti kɔhi li, wa akaluu samanahu, n-diri di liɣiri baa Naawuni niŋ di haramsi. To dinzuɣu a nya ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ, na Anabi yɛliya ni binshɛɣukam din nyɛ din buɣira, daadam ni yɛn di li ka di faai hankali, to lala bini maa haraam n-nyɛ li. To ashee din nyɛ haraam maa, di biɛla dibu ni di pam dibu yim n-nyɛ li n-Duuma Naawuni sani. To zuŋɔ zaamani kana ti paagi binyɛr shɛŋa din buɣira, Ti ku kpuɣimi kadama ni dam m-buɣira, dam m-buɣira, ka bɛ yina n-niŋdi ni neesim bɔbilirili m-bɔbilirili nti yihiri vari na, ka vari buɣira bɛ m-be di puuni hali nti yihiri tramadol bɛ bɛ ni yihi tramadol na. Tramadol di nyɛla tim di nyɛli ka di be ashibiti ni ka bɛ mali li tibira, amaa ka ninvuɣ yoli mi yina din di tibiri la ka di ti leei barina zaŋ ti ti. A kpahi do ka niri yi vali tiri Amazon ka bɛ yi zaŋ ban vaandili maa wuhir a, a ni nya ba di TV puuni. A mi ninsalinim bala, baandɔri m-bala, a ku tooi baŋ bɛ zaa maa puuni. O ʒiɛya maa, ŋun maŋmaŋ bi mi o biɛhigu shɛm. To a nya do Naawuni ni kuli ni din kam buɣiri nyɛla haraam, ka bɛ dihi li naɣichiinsi nti yɛli li ni tramadol, ka musulinim yina nti zaŋ li leei bɛ daguli n-kɔhiri li. Bɛ mi ni kɔhi luŋa maa ka nyɛ Musulim bihi n-dari li n-nyura n-yiri bɛ hankaya puuni n-ku lahi wum ti Naawuni dama bɛ ku puhi jiŋli ka ka Naawuni daba yina fɔna fɔna nti kpari taafɔɔsinima n-gbahiri lala tima ŋɔ ka zuŋɔ ka ti tooi mali ti nanim shɛba ka bɛ yina nti zaŋ bɛ support n-zaŋ tiri lala waato taafɔɔsinima ŋɔ n-yɛli ni bɛ ʒe bɛ nyaaŋa. Kaman yab toli naa, n-yab saɣinari naa, n-yab yoo naa nima, bɛ zaaha maa bɛ ʒiɛla bɛ nyaaŋa, ka naan chɛ na shɛb mi bɛ puuni, bɛ gba zaa nyɛla na kara, ka bɛ mi yina n-gba ti kɔhiri li. Di paya bɛ bi, m bɛya ni bɛ bi kɔhira, a a yina ti sapɔtiri ŋun kɔhiri li, a kɔhirimi maa. Dinzuɣu lala nanim ŋɔ, Naawuni yaa, Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyya, ti zaa nyɛla waato bɛn puhi shɛba gulibu, bɛn ti bɔhi ti Chiyaama ti bingula maa yɛla. Dinzuɣu tinima tarimba ŋɔ nyɛla bingula zaŋ ti nanima. Nanim di yɛn yina nti fightiri tramadol ŋɔ zuɣu. Amaa zuŋɔ Jalili, Jalili ni o dee o bini bo o team ni kpɛna Dagbaŋ. Zuŋɔ a yi kpe forest puuni, Di bi ŋmani forest n lahi bala. Bɛ ni kuli neei li, amaa zuŋɔ ka nanim shɛba, pa nanim zaa, na shɛba ka bɛ yirina nti bɔri ID tiri ba. Hali ka yɛtɔɣa yirina ni IGP yihimi o yiŋɔ, o yihimi o yiŋɔ pa o yɛn nya Dagbaŋ. Ka o wan kani ŋɔ maa, a buri naan dani n-tahi o na, chɛli ka ti zaŋ ti hankaya tum tuma. Pa buri naan dani n-tahi Jɛliili na. Bɛ Jɛliili ni yirina ti wurindi kampinim ka nyɔri binyɛra ka gbahiri tima maa, yi mi wum ka bɛ ni o ni gbahi shɛm maa, dan yɛli ni bɛ nya ba. Ka yi mi wum ni o ni gbahi shɛm maa, a buri yɛli ni m bala. Ti Dagbamba ti labimina ti hankali. Ti di zaŋ suhuyurilim ka di nahindi ti. To nyin bia yaa, a yɛli ni a saɣisi gbaagi a bia ka o bi be lala yolim yolim. To gbaŋ ni a kpee ŋun bia, bɛ bi saɣisi gbaag o. To binshɛɣu din tahili ka zaamani ŋɔ puuni ka na shɛba ka bɛ zali o bi tumdi tuma tiŋgbani ni, domin tiŋgbani maa di puu bi biɛri ba, paliti kɔhibu m-biɛri ba, paliti kɔhibu yɛla m-be ba. Ti kuli pu Dagbaŋ nanim zaa, nanim ala ka a yɛn nya ka a ta naali zumɔɣu ka bɛ yirina ti maani mahasara Dagbaŋ zuɣu. Di kani. To din nim maa n-chɛ ka biɛhigu maa laani n-ginda, ka biɛhigu maa be yiriyiri, ka zuŋɔ ka lala task force shɛba ban beni ŋɔ binshɛɣu din gbaai gbarigbar ni o taba ka yinim nanim shɛba lahi ʒiya m-pilaanira yi ni yɛn niŋ shɛm n-di laɣikara n-wurim lala task force ŋɔ ka bɛ yina TV puuni nti yɛrili din nambɔɣu maa yaɣiya ka m bɔhiri nanima bannim zuɣu ka yi diri di nam maa pali ti kɔhibu zuɣu ka yi diri li. Zuŋɔ naa yi kana ti naa yi bɔri tiŋgbani naa sani ka naa kɔhi tiŋgbani maa laɣ karili zaŋ ti ma ka n yo ka mɛli a tɛha ni o zaligu ni tooi di ma. To puroba maa n-di. To chamiya ti Dagbaŋ na shɛba tiŋgbana ni ban bi kɔhiri di paliti bɛ zaligu di tumdila tuma tiŋgbana maa puuni. Dinzuɣu Naawuni yɛla ni lala binyɛra ŋɔ maa nyɛla haraami binkpiŋ. Ni binkpiŋ kpam, haraamu n-nyɛ li, ka bɛ dihi li naɣichiinsi m-bɔbi li li n-niŋ li hal ka yi zaŋ niŋ kuŋkɔna nim puuni ka naan yina ti kɔhiri li n-tiri daadamanima. To haraamu n-na kuli nyɛ li, hal ni wɔyɔ di yuli booni binkpiŋ. Dinzuɣu tramadol hal ni zuŋɔ di nyɛla din buɣira. Ban kam nyuri tramadol bee bɛ yi di puuni bɛ yɛn kpɛla buɣim ni. Kaman danyurili ni yɛn kpe buɣim ni shɛm, o mi niŋ tuuba shɛm. Dinzuɣu lala binyɛra ŋɔ maa, ti suhirila Duuma Naawuni, ti nanim maa bi pam bɛ hankaya gbilgiya ka che n-che tiŋgbana maa. Naawuni ŋmaligim bɛ hankaya labina tiŋgbani maa puuni, ka bɛ zaŋ bɛ support n-zaŋ ti Typhus nim maa, ka bɛ tooi tuhi n-yihi bihi maa ni lala yoli yoli shɛŋa ni bɛ ni be ŋɔ maa. Di yi pa suhuyurilim zuɣu, nolɔɣu ni yi shiri kuli paai ka di chaŋ ti di kana dayili ti bɔri dam. Ka bɛ yɛli ni ni dam naai, na nyuriba dam n-kpalim. Eh, nolɔriba dam n-kpalim. Nolɔriba maa chɛfurinim m-bala, man musulim m-bala maa. Tɔ, di mɔɔ zaɣ viɛlli m-bala. Tɔ, lala ka bɛ dihi dihili naɣichini hal ti paai waato n-tramadol. Dinzuɣu nir kam ni bɔri ni n yɛli shɛm, yi maa mi ʒi din ʒini kuɣu maa zuɣu, ʒini tabili a ka pala. Nir kam ŋun zaŋ tramadol n-nyɛ liɣiri, tɔ buɣim ka o nya maa. Nyin dee zaŋ tramadol ʒini kuɣu maa zuɣu n-nyɛ liɣiri, tɔ buɣim ka a nya o maa. Dɔma yi zaŋ li mi zaŋ leei yi business. Dam kɔhibu ni ku nya ma, Anabi sallallahu alaihi wasallam kana dam yɛltɔɣa yaa ni Naawuni narim waato ninvuɣ so ŋun ko chi ka di nyɛla o nia nyɛla o kɔhimi zaŋ ti daduɣira, tɔ ŋun ko ti ŋɔ, ŋun dali, ŋun tɛli, ŋun duɣili, ya gba yaa bɛ ŋun kɔɣili, ŋun ʒili bɛ ni ʒili so, ŋun ʒili ni bɛ ni ʒili so, ni ŋun suugi, ni ŋun dali, ni ŋun nyuli, yi zaaha yi be buɣim ni. To zuŋɔ ninvuɣ maŋa bɛn nyɛ liɣiri zaamani ŋɔ ka nyɛ tramadol n-ti ba liɣiri maa. To lala ka di lahi yɛn lee pɔhim chaŋ domi di bi doli di soli. Nyin kpee, a kpee bia bahimi yoli ka nyin nya liɣiri, dini paligiri a soli. Ka zuŋɔ ka Naawuni yihi wundaba task force nim ŋɔ bɛ nyɛviya ka bɛ zaŋ pa talima din kuli yɛn chɛ ka musulim bihi ka bɛ zani dede ka yi lahi tuhiri ba. Yin tuhiri ba ka nari na biɛri ŋɔ maa anfaani bɔ n-lee be di puuni. Dinzuɣu lala task force nim maa Gbarigbar ni o nyaangi maa ni Fona Fona Task Force nima ni Jalili ni o team, Naawuni sɔŋmi ba. Naawuni sɔŋ ban kam yɛn tuhi ba, Naawuni labisi bɛ daa niya n-zaŋ ʒili ba. Fa in kazzabuka, ti chaŋ. Fa in kazzabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'atin wa la yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin. Naam, fa in kazzabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'a wa la yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin. Annabi, a ni yɛli ba yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ maa, ka Naa ni ti tali lan yina nti n-tiri Annabi support, yani fa in kazabaka ya Muhammad mukhalifuka min al-mushrikin wal yahud, wai di lee ka chɛfurinima ni Yahuudunima ka bɛ kana yaa nti ŋmalisi ʒiri zaŋ ti nyini Annabi m-miligir a zaligu, wa man shaabahahum, ni ban ŋmani ba, bɛ tatabti, ban ŋmani ba, fa in kazabuka, bɛ yɛli ni ʒiri lan nyɛ nyini Annabi. Fakul, yi yɛlima, Rabbukum, yi Duuma Naawuni yaa, Zu Rahma, O nyɛla nambɔzobo Duuma n-nyɛ o, Waasi'a, Ŋun nambɔzobo yɛligi. A nya Naa na ti tani lana, tam shɛli kam o kpɛhiri la kɔrisi zaŋ chaŋ o nambɔzobo polo. A nya bɛ gba yi be o kpɛhi ti ya kɔrisi ni ti bom ŋun Naawuni nambɔzobo. O nambɔzobo maa mi di yɛligiya pam. Ti mi yi bɔri o nambɔzobo maa shee ti dolila Anabi Muhammad. Anabi ka ti yɛn doli ka nya Naawuni nambɔzobo maa. Iin, Naawuni nyɛla azaaba Duuma, amaa nambɔzobo Duuma n-lahi nyɛ o. Hal o taadee o nambɔzobo maa, Naawuni di nyaŋ o sujee ŋɔ maa. Ma hadiisi n-nyɛ li. To din zuɣu n Duuma Naawuni, o ni yɛli a ni bɛ yɛli ni ʒiri lan nya. To bɛ labisi ʒiri taa maa zuɣu, Naawuni bi yɛli Anabi ni o yɛli ba ni bɛ be buɣim puuni. Bisimila ʒini kpe ŋɔ. O bi yɛli ni o bi yɛli ni bɛ be buɣim puuni. O yɛlimi, bɛ yɛli ni ʒiri lan nya. To yɛlim ba, In zu rahama wasi'a, Naawuni nyɛla nambozubo naa n-nyɛ o, ŋun pini yɛlima ka o nambozubo yɛlima. Bɛ ni mi ni yɛlimaŋli Anabi nya, bɛ naan ku yɛli ni ʒiri lan nya. Dinzuɣu bɛ ni bi mi ka labisi ʒiri zaŋ na ŋɔ, to yɛlimi ni Naawuni nambozubo di yɛligiya pam. Dinzuɣu bɛ niŋ tuuba. Bɛ yi niŋ tuuba, Naawuni nyɛla ŋun yɛn chɛ bɛ taali. Keno laa yuraddu ba'asuhu, Naawuni tɔbu, Naawuni daazaaba, so bi labisiri li bee Naawuni bi labisiri wa daazaaba anil kawmil mujirimiina, ka chɛ ninvuɣ shɛba ban nyɛ chɛfurinima, ban nyɛ ninvuɣ fina. Naawuni bi dee bi labisiri wa daazaaba ka chɛri ba. Dinzuɣu kpɛŋ ŋɔ, tarhibun lahum min mukhalafatihim rasul, Naani ti tali lan varisiri ba mi bɛ di ti miligiri Naawuni tumo, khatama nabiyyin, Annabi so ŋun nyɛ Annabawanim pali, wa kathiran ma ma yakranu Allahu ta'ala bayna at-targhib wa tarhib fil Qur'an, Aayanim zooya pam ka Naawuni mali tamaha kɔrisi ni dabiɛm aayanima mali tabili taba Alkur'aani ni. Kamani luɣ shɛli na, Inna rabbaka sari'ul iqaabi, ban ka dama a Duuma Naawuni nyɛla ŋun daa ŋun niŋdi azaaba yomyom ma zaɣ biɛɣu m-bala. Ka yɛli, Wa innahu lagafuurun rahiim, ŋun Naawuni lahi nyɛla gaafara naa, ka nyɛ nambozubo naa. Luɣ shɛli ŋɔ ni, Wa inna rabbaka lazu magfiratin linnaas ala zulmihim, ban ka dama n Duuma Naawuni yaa m-poya o nyɛla chɛmpaŋ Duuma n-nyɛ o zaŋ ti daadama ni bɛ zualisi shɛŋa bɛ ni di. Yani o mi ni nyɛ chɛmpaŋ maa, wa inna rabbaka la shadidul iqaab, a Duuma naa lahi nyɛla azaaba kpeeni naa, luɣ shɛli ŋɔ ni yɛli, Nabi ibaadi anni ana al-ghafuuru rahiim, Annabi n daba la, tim ba lahibali kadama man Naawuni nyɛla gaafara naa ka n chɛri n daba taya, ka lahi nyɛ nambozubo naa, Naawuni chɛri taya ka zɔri ti nambɔɣu, ka lahi baŋsi ba wa ana azaabi huwa al-azaabul aliim. N daazaaba din lahi nyɛ azaaba din kpɛri niŋgbuna ni. Luɣ shɛli ŋɔ ni Gaafiri zambi wa kaabili tawb, shadidil iqaab. Naawuni nyɛla ŋun chɛri taya ka deeri tuuba, amaa lee lahi minya ni o nyɛla azaaba kpeeni Duuma n-nyɛ o. Luɣ shɛli ŋɔ ni Inna batisha rabbika la shadid. Ban ka dama a Duuma Naawuni gbaabu di mali yaa pam. Innahu ŋuni Duuma Naawuni huwa yubdi'u, ŋuni m-piina, wa yu'iidu, ŋuni n-lahi labisira, wa huwa al-ghafuur. Ŋun Naawuni lahi nyɛla Gaafara Naa. Dinzuɣu, fa in kazabuka, bɛ yi labisi ʒiri zaŋ niŋ a yaa, di dii piri bɛ labisi ʒiri niŋ a maa ka zaŋ ba kpɛhi buɣim ni yaa. Yɛli ba yaa Rabbukum zu rahma, yi Duuma Naawuni nyɛla nambozubo Duuma, waasi'a, ka o nambozubo maa ka di yɛligi pili binshɛɣu kam. Ti kpahindi o, Naawuni nambozubo Duuma n-nyɛ o. Maa leei Surat Al-A'raf suhu shɛli din be puuni ŋɔ. Satan wa kana Rasulillahi sani nti yɛl o ni ka daa Wa bɔhi bɔhi anabi bɔhisi nti bɔhi anabi, O yaa anabi, ka lahi tɛhi ni man Sitaani Chiyaama ni kpe buɣim ni? A ni ŋuna n-kpe buɣim ni? Ŋun bɔhi anabi a daliri ka n kpɛri buɣim ni. Man bɛ n-kpe buɣim ni. Paɣa Kurani maa bi yɛli ni dee Naawuni ni wa rahmati wasi'at kulla shay. N nambo zuɣu di yɛligi m-pili binshɛɣu kam. Naawuni yɛlila yuli ni o yɛli, ŋuna wa ana mina shay. Ma man Sitaani man gba nyɛla binshɛɣu. Di saha ka anabi fo ka Jibril shihi nti ti anabi yɛtɔɣa ni o zaŋ yɛli, Iin! O nambo zuɣu ni pili binshɛɣu ka o ni, Fasa'aktubuha lillazina ttakaw. A mi pala takaw. Ni balim, yɛtɔɣa nambo zuɣu maa yaa, n sabili pa ninvuɣ shɛba ban zɔri ma Naawuni, a mi bi zɔri ma, a di zɔri ma maa naan n ŋmɛ sujada maa ti a bahi. To dinzuɣu Naawuni nyɛla nambo zubo Duuma. Amaa ti di pirim o ni nyɛ nambɔzubo Duuma kaman ninkpeensi ni Naawuni, o lahi nyɛla azaaba Duuma. Ti cham kam. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون التكبير نعم يرني سيقول الذين أشركوا بمعنى الذين أشركوا Ninvuɣ shɛb bɛn nyɛ baɣiyumaaniba, chɛfurinima, sayaqul, ni balim bɛ yɛn yɛrimi ya, Law shaa Allahu, ay, Naawuni yi di bɔra, ma ashrakna, ti naan ku bo kpee pahi o zuɣu. Ni baɣiyumaaniba yɛn yɛli lala. Dinzuɣu ti ni maani baɣiyuya yɛli ni Naawuni mali nyintahi maa, ban chɛfurisirili jɛrili m-paai ka bɛ ni Naawuni bɔri ka bɛ be lala maa. Naawuni yi di bɔra, ti naan ku bo kpee pahi o zuɣu, wala aabaa'una, bee ti banima ni ti yaannima, bɛ naan ku jɛm binshɛɣu pahi o zuɣu, wala harramna min shay'in, o mi yi di lahi bɔra, o naan ku niŋ ti haramsi ni binshɛɣu, ka yɛli ni bini ŋɔ dibu nyɛla haram. Ka Naawuni yɛli, Kazalika, o yi lala n-nyɛ li, kazaba allazina min qablihim, ninvuɣ shɛba ban gari bɛ tooni lala ka bɛ wuhiri a daa ŋmari ʒiri. Annabi n-kani kaman Naawuni yɛn tim o na, shee n-yɛl o mi n-je shiriku. Ka anabi maa yɛli ba, Naawuni ni o je shiriku, ka bɛ ti pa wumli saɣi ka bɛ zaɣisi anabi maa yɛtɔɣa ka gbubi shiriku, ka yɛli ni Naawuni bɔri ka bɛ be lala maa. Ashee bɛ suhuyurili n-chɛ ka bɛ be lala maa. Lala ni ka bɛ be hatta zaaku ba'asana, hal ka bɛ ti lam tinim Naawuni daazaaba. Kul, anabi yɛlim ba, Hal indakum min ilimin, ka lala dimbɔŋɔ baŋsim shɛli be yi sani? Din wuhiri ni Naawuni m-bɔri ka yi jɛmdi so pahi o zuɣu maa, yi mali di baŋsim, to di yi beni, fatuhrijuuhu lanaa, yihiya li ti ti. Yihiya lala baŋsim ti ti ka ti nya, in tattabi'uuna, bi maana maa tattabi'uuna, pa shɛli ka yi doli, illa zanna, tɛha, tɛha ka yi doli, zilisigu, wa in antum, yi mi pa shɛli, illa taharusuuna, ʒiri ka yi ŋmari pari Naawuni. Yi ni yɛli shɛli maa zaa Naawuni bi puhiya. Naam. قل فلله الحجة البالغة ولو فلو شاء لهداكم أجمعين نعم قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين Annabi yɛlim ba, Falillahi, to di be ni Duuma Naawuni, bole be ni Naawuni, al-hujjatul baaliga, hujja din pali, baaliga m-bala, din kuli palimi. Di maana Dagbanli hujja din paai tariga. Ma bɛ ni ti paai tariga, ma di palimi maa. So ku tooi lahi challenge li. To dinzuɣu yɛlim ba ni hujja din pali di bemi, di ʒemi zaŋ ti Naawuni. Naawuni n-suhi hujja din pali. Falaw sha'a, dinzuɣu Naawuni yi di bɔra, lahadaakum ajma'in, o naan dolsi yi zaa sa. Amaa o ni bi dolsi yi zaa ka shɛba nyɛ chɛfurinim maa, di pun nyɛla yɛltɔɣili n-nyɛ li, kadiima, yɛltɔɣ kurili m-pun nyɛ li. Ka di beni, Naa ni ti tali lan ni nam ti yab Adamu alihi taarihi puuni, ka chɛ ka zuliya kam ban yɛn yina Adamu ni dabba ni paɣiba, ka ti zaaha yina nti dimya. Alami zarri m-bala. To ti ni yina ti dimya ŋɔ ni yɛn ŋmaai di jii shɛm, ka Naawuni ti yɛli yaa, Fariikun fil janna wa fariikun fi sa'iir. Yi puuni shɛba chaŋ ti kpe alizanda, shɛba mi chaŋ ti kpe buɣim ni. Lala ka Naawuni ŋmaai li. Ka ti ban nyɛ alizanda bihi vari gbirigbirigbiri chana, ka buɣim bihi vari gbirigbirigbiri ka, ka buɣim bihi so tayi ti zanna. Bɔzuɣu ka Naawuni nam ti alami zarri puuni o nyɛviya daa na kani. Bɔzuɣu ka o nam ka ya ni ti shɛba chaŋ ti kpe alizanda shɛba mi kpe m-bɔŋɔ ni man nimaani bi chaŋ, ti labima ka bɛ labina. Naawuni bɔzuɣu ka a ni shɛba kpɛm alizanda ka shɛba kpɛm a m mila sokam zaasa tum. Di zuɣu ka n yɛli la, well, to din ŋuna di tumi ni ti tum tuma maa ka di nyɛ buɣim bihi ka nyɛ alizanda ka na fine. To din ŋuna sokam labimi shee maa puuni ka ti lahi kpe n-kpe tab ni. Ti kpahi bɛ ka bɛ naan pɔbisi nyɛvuli maa ka Adam yina. To di zuɣu a bi nya hadisi ni yɛli ni dee al-arwaahu jundun mujannada bɛ o nyɛviya nyɛla kaman tɔbbihi nyɛba ka bɛ laɣim gbum kaman a mi sakɔri ni yi laɣim gbum tab shɛm la, fama ta'arafa minha i'talafa. Dinzuɣu alami zarri maa nyɛvili shɛŋa din daa nya taba ka baŋ taba ka laɣim ni taba yi ti yina dunia yi yɛn laɣimmi kaman ti zaa ni laɣim ʒiya shɛm. Dinzuɣu alami zarri ti ban ʒiya ŋɔ zaa ti daa pun mila taba hali a yi mi so ka o be China tiŋgbani ni o ku kpi a gba ku kpi shee laɣim shee yi laɣim ya. Dinzuɣu Naawuni yaa n yi weedi bɔra, lahadaakum ajma'in, o naan dolsi yi zaa sa namgbanyiŋga. Naawuni chɛli ti tam dolsigu. Naam. Qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha fa in shahidu fala tashhad ma'ahum wa la tattabi' ahwa'a alladhina kadhabu bi ayatina walladhina la yu'minuna bil akhirah والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون نعم قل هلم شهداءكم annabi yɛlim ba halumma tahimiya na bɔ ka yɛn tahina shuhadaakum yi shɛhira diriba Allazina, ninvuɣu shɛba, yashhaduuna, ban yina ti diri shɛhira, anna Allaha kadama Duuma Naawuni harrama haazaa, wa niŋ dimbɔŋɔ haramsi, tahinya lala shɛhira ŋɔ. To, fa in shahiduu, bɛ yi yina ti di lala shɛhira, falaa tashhad ma'ahum, Annabi, miri ka a di shɛhira pahi bɛ zuɣu. Ban yi yina ti di shɛhira, to ʒiri shɛhira ka bɛ di ŋɔ maa, nyin miri ka a di lala shɛhira maa m-pahi bɛ zuɣu. Kaman Naana Titali lana m-bɔri ka ti deei ka ti jɛmdi buɣa maa, to bɛ yi yina ti di lala shɛhira, a na miri ka a di lala shɛhira. Kɛn wala tattabi ahwaa allazina kazzabu bi ayatina, allazina ninvuɣ shɛba kazzabu bi ayatina, Ban labsi ʒiri niŋ tinim Naawuni aayanim ni, wala tattabi ahwaa, miri ka a ti doli bɛ suhuyurili, domi bɛ suhuyurili maa zaa di yɛn zaŋ ba mi kpɛhi buɣim ni, di doli li. Wallazina laa yu'minuna bil aakhira, ninvuɣu shɛba ban bi ti yɛlimaŋli ni Chiyaama, di doli ba. Wahum, lala niriba maa yaa, bi rabbihim ya'diluuna, bɛ bɔrila kpee pahiri bɛ Duuma Naawuni zuɣu. Ya'diluuna maa mi yushrikuun, bɛ bɔrila kpee pahiri Naawuni zuɣu. Naam. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. التكبير. نعم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاك نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون أكنت لزهري ويمني قوم لا أبي إدريس ka Abi Idris yɛli ni, An Ubaadata bun Saamit kaala, Ubaadata Saamit bia yɛli, Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, Annabi n-ʒiya ni o sɔhibenima ka o ti yɛli ba yaa, Ayyukum yubaayi'unii alaa salaasin, Yi puuni ŋun lee yɛn zani ti ma ni Annabi yɛla ata zuɣu? A ti wum zani ti ma? N zaŋ ti a, n ku niŋ ŋɔ, n ku niŋ ŋɔ, ka ti ma la alizanda. Bee n zaŋ ti a ni niŋ ŋɔ, ni niŋ ŋɔ. To yi puuni ŋun yɛn zaŋ ti ma yɛla ata. Anabi ni yɛli lala ka o naan karim aaya shɛli ti ni yɛn karim ŋɔ, Kul, Anabi yɛli ma, Ta'alaw, kamiyana, atlu, ka n karim, maa harrama rabbukum alaykum, binshɛɣu Naawuni ni niŋdi haramsi tin ya. Naawuni ni yɛli ni shɛli nyɛla haram, to kamiyana ka n karim li wuhi ya, tuuli, allaa tushiriku bihi shay'a, miriya ka yi bo binshɛɣu pahi Naawuni ni. Naawuni n-nam ti, to kul zaniya tuhi Naawuni, di bɔnya binshɛɣu pahi Naawuni ni. Jɛmmiyala Naawuni kɔŋko, di kpahiya doro. Dinzuɣu jɛma, di nyɛla buyi ka n yɛri li yuuni kam. Ti malila ibaada ka mali khidima. Ibaada ŋɔ maa nyɛla dabili ni yɛn jɛm o Duuma Naawuni shɛm, ka Naawuni ti o laara ka ti o alizanda. Jiŋli din puhiri jɛma ŋɔ ibaada m-bala, din lɔri noli la ibaada m-bala, din tiri zaka ibaada m-bala, din niŋdi haji ibaada m-bala, din niŋdi ŋɔ, din niŋdi ŋɔ, din niŋdi ŋɔ la ibaada m-bala. Dinzuɣu nir ku tooi yɛn puhi jiŋli ka di nyɛla so zuɣu ka a puhiri jiŋli maa ka di pa ni Naawuni. A yi puhiri li ka di nyɛla so zuɣu pa musulimi n-nyɛ li. A yi lɔri noli ka di nyɛla so zuɣu ka a lɔri li pa Naawuni zuɣu pa musulimi n-nyɛ a. A yi tiri zaka ka di nyɛla so zuɣu pa musulimi n-nyɛ a. A yi niŋdi haji ka di nyɛ so zuɣu pa musulimi n-nyɛ a. Niŋmi ibaadanim ŋɔ ka di nyɛla Naawuni zuɣu ka a niŋ li ka bɛ naan boli a musulimi. To dinzuɣu Naa na ti tali lan zaligu puuni yaa, o niŋ haramsi ti ti, Allaa tushiriku bihi shay'an, di bɔnya binshɛɣu pahi Naawuni jɛma ni. Haramu n-nyɛ li ni daadam mali binshɛɣu n-zaŋ pahi Naawuni zuɣu jɛmda. Ka ni o bil waalidayni ihsaanan, ka Naawuni lee o ni puhi ti shɛli yaha nyɛla ti jɛm ti laamba. Ti jɛm ti laamba, bilwaalidayni ihsaanan, yi ba ni yi ma nima ka yi niŋdi ba viɛnyɛliŋga. To ashe Naawuni jɛma ti di bo kpee pahi wa zuɣu, wa zaŋla eeh ba ni ma biɛhi suŋ niŋbu zaŋ ti ba ni ma yɛltɔɣa n-zaŋ zali ti zuɣu talahi yaha. Haraamu n-nyɛli ni bia yiɣisina n-zaɣisi o ba ni o ma doli. Bia kam ŋun bi doli o ba ni o ma o ku nya Naawuni nambo zuɣu. Bia kam ŋun mi bɔri ni o naba zani tiŋgbani ni andunia yaɣa ŋɔ zuɣu ka o yɛli o yubu chɛ ka a ba ni a ma yɛdda be a zuɣu. A ba ni a ma yɛdda di yi be a zuɣu, to a bukaata ni mali dunia. Hataa di afa n-ʒiya ŋɔ, shɛli hasibunallahu, bia ba ni ma yɛdda di yihi niriba muɣisigu puuni. Niriba ata ban kana ti kpe zolɔŋ la puuni ka kuɣili la kana ti daai ba ŋarigu la ka bɛ yɛli, Shɛli n-kani yɛn yihi ti naɣila ti kala kara ni Naawuni tim mini tum tuun shɛŋa ka di nyɛ tuun suma ka Naawuni yɛda be di ni. Bɛn kara yino yino yɛliya, M ba ni m ma, n daa leeya ka m mali m ba ni m ma, ka n doli bɛ noli m-be ba viɛnyɛliŋga yuŋ bindirigu, n ku nyu yuŋ bindirigu m paɣiba ni m bihi bee biŋkɔri pɔi ni m ba ni m ma. Shee ba ni di pɔi ka ti gba naan ti di. Wɛi dahin shɛli ka n ti chaŋ dari kabbu, ka da kuma maa niŋ ma tom ka n chaŋ katiŋa nti yɛn labina. N labila yuŋ tam shɛli na ka m ba ni m ma guhi ma je ka dɔni, ka n zaŋ bɛ yuŋ bindirigu maa na m-mi je ni neei ba, ka m bihi kuhira kum, ka m mi ni bɛ so ku di shee m ba ni m ma diya. M bi ti yɛn neei nolɔɣu kukoli ka bɛ neegi, ka n zaŋ ti ba ka bɛ di. Shukran alam. Nolɔɣu kukoli ka bɛ neei ka n zaŋ ti ba. Ka bɛ di, ka m paɣiba mini m bihi ka bɛ naan yi di. Dinzuɣu m ba naa ni daa niŋ shɛm maa, di yi nyɛla nyin Naawuni, a yɛda beni, tim ti soli ka ti yina. Ka Naawuni vuui kuɣili maa. Dinzuɣu bilwaalidayni ihsaanan, din ŋun ŋuna din jɛma ŋɔ yaa, bɛ booni la hidima, ni a be a ba ni a ma viɛnyɛliŋga, ti Dagbanli ka ti ni kul yɛli a, o jɛmla Naawuni, o jɛmla o ba ni o ma, di zaa jɛma jɛma. Amaa Larabanchi puuni ka di mali waligimsim, di mali ibaada ka mali hidima. Ka Naawuni wala taktulu awlaadakum min imlaakin, Naawuni lahi niŋ haramsi ti zuɣu ti ni dɔɣiri bi shɛba ti di kuri ba min imlaakin domin fara zuɣu. Fara maa yaɣi wee man ku tooi dihi ba ka kuri ba. Kpe ti malila tanziimu nasab ni tahdiidi nasab. To shari'a puuni tahdiidu nasab di nyɛla haram, amaa tanziimu nasab di pala haram. Di Dagbanli ti malila dɔɣu saɣisi ka mali dɔɣu din gandi n-gandi. Tɔ dɔɣu saɣisi nyɛla haraamu adiini puuni. Man paɣa ŋɔ ni dɔɣi biɛhi ŋɔ ti bi lahi yɛn dɔɣi yɛla maa yaɣi a mali taali. Amaa dɔɣu din gandi n-gandi m paɣa ŋɔ ni dɔɣi ŋɔ man bɔri ni m piɛla m bihi maa o bi lahi yɛn dɔɣi shee yuma anahi nyaaŋa. Din ŋuna adiini bi muɣi li. Dini nyɛ tanziimu nasab. To dinzuɣu miriya ka yi kuri yi bihi, domin yi zɔrila dabiɛm ni fara, nahanu narzukukum, tinim Naawuni yɛn larigi ya arziki, wa iyyahum, bihi maa gba tini yɛn larigi ba arziki. Keno la takrabul fawahisha, miriya ka yi miriti ya kavi tuma, dini nyɛ zina. Di miriya zina, Naawuni bi yɛn ni ti di niŋ o mabihi, o yɛn ni ti di mirili. Dinzuɣu ti zom ka chɛ ma zahara minha wa ma batana. Din yi polo kafi tuma maa ni, ni din sɔɣi, di zaa ti di mirili. Keno laa taqtulu nafsa, yi mi di kuriya nyɛvili, allati harrama Allah, nyɛvili shɛli Naawuni ni niŋ di kubu haramsi, illa bil haqqi, naɣila di haki zuɣu. Ashee bi kuri nyɛvili haki zuɣu. Wato nir n-ku, ka bɛ di sarika ti ni bɛ ku bɛ kuli o gba zaa, an-nafsi bin-nafs, bɛ yɛn ku o mi. Nir m-mali paɣa ka niŋ zina, bɛ yɛn ku o mi. Yo! To, to dinzuɣu ni ni yi di ku n-ya nyɛvili shɛli Naawuni ni niŋdi kubu haramsi shee dee ni di haki. Zalikum wasaakum bihi, o yɛli lala ŋɔ maa ti ni yɛli shɛli ŋɔ, dini ka Naawuni mali niŋdi ya wasirchi ni yi zaŋ li tum tuma, la'allakum ta'akiluun, o yi zaŋ li tum tuma, hakiika yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn niŋ hankali, ban yɛn mali hankali. Naawuni zaŋ ti zaŋ pahi hankali nim ni. Di zuɣu di kala Buhari mini Muslim puuni na, Ibn Mas'ud n-yɛliya, ni Annabi yɛliya, La ahada aghyaru min Allahi, so n-kani n-zabiri nyuli ti paai Naawuni. Ŋun kam zabiri nyuli, naba nyuli dolila Naawuni nyaanga. Min ajili zalika, lala nyuli shɛli Naawuni ni zabiri ŋɔ zuɣu, harrama al-fawahisha, ka Naawuni niŋ kavi tuma haramsi, maa zahara minha wa maa batana, din sɔɣi ni din yi polo, Naawuni niŋ di haramsi ti zuɣu ni ti di niŋ li. Ka a kana Buhari mini Muslim puuni, Abdullahi bin Mas'ud hadiisi ka o yɛli ya, Sa'ala Rasulullah, annahu sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, dahin shɛli ka o bɔhi ti Daannabi, ayu zambi a'zam? Anabi taya puuni taali dini n-lee kuli bara ka a la anabi ŋun yɛli, An taj'ala lillahi nidda, a zaŋ nyintahili m-pahi Naawuni zuɣu, wa huwa khalakaka, alhaali Naawuni n-nama ka a tooi nyɛli kpee pahiri o zuɣu. Kultu summa ayyu, ka n yɛli anabi ka di nyaaŋa din lee lahi pahi nyɛ ta karili ka a la anabi ŋun yɛli, An taktula waladaka khashiyata an yat'ama ma'aka, ka a ku a bia domin a zɔrimi ni o ti o pahi a zuɣu ka yi zaa diri bindirigu. Kultu summa ayyu, man yɛli Anabi ka di nyaaŋa din lee lahi pahi? Kaala, Anabi ŋun yɛli, an tuzaani halilata jaarika, a zaŋ a ʒishiini kpee paɣa niŋ zina, ma nyin vi ni a ma, nyama nyini n-di vi Naawuni sani, ka di vi a ʒishiini tab sani. A mi lahi tiligiri na, nyini m-bi zo Naawuni vi, nyini m-bi lahi zo a ʒiʒiini kpee vi, ka ti zaŋdi a ʒiʒiini kpee paɣa n-niŋdi zina, tɔ taali zaɣ titali m-bala maa. Ka ti kana hal ni o Buhari mini Muslim, Ibn Mas'ud yɛliya, Ni Annabi Muhammad yɛli, Laa yahillu damma imri'in muslim, Daadam ŋun nyɛ musulimi o ʒim kpam kpaabu bi niŋ halalsi, yashhadu an laa ilaaha illallah, daadam kam ŋun dihi tabili ni a kani shee Naawuni, wa anni rasuulullah, ka dihi tabili ni mani Annabi nyɛla Naawuni tumo, to di bi niŋ halalsi ni yi kpaai lala nir maa ʒim illa bi ihde thalaasin, naɣila yɛla ata puuni yiŋga, ka lala musulimi ŋun dihi tabili ni a kani shee Naawuni, Muhammad nyɛla Naawuni tumo yɛla ata puuni yiŋga ka o yi tum li, a thayyibu zaani. A nya li? Thayyibu zaani nyamiya, ti, ti, ti ni yɛn kpuɣi li shɛm ka di tooi n-ku bukaata ka mali mafuhum ni, kaman kampaŋ koli naa ŋɔ yi niŋ zina ka ti gbaai o, ti yɛn ku o mi. Amaa yuuni la ŋuna wei daa niŋ zina ti yɛn fibu la bara ti kɔbu. Mali zaa mi ni ŋun daa nyɛ jiŋli ŋɔ maa dakoya dee dakoya chairman. Amaa zuŋɔ Naawuni yu kɔni Naawuni yuho dee dakoya chairman Saida wummi tafsir maa mani yɛli ni ku o mi o tuma ka n kalisi. Dinzuɣu kamani o ni ʒiya ŋɔ yi niŋ zina ti ni lab o kuɣa kɔli. Hayla la bɛ mi di yɛla sayibu zaani amaa paɣa lan yi niŋ zina bɛ gbaagi o bɛ diri o nyɛvuli ti kpahi yɛtɔɣa maa ni wa nyaaŋa wa nafsu bi nafs niri di nyɛvuli bɛ kuri o gba ŋun pahi wa taariku li diinihi mufaariku lil jamaa ninvuɣ so ŋun chɛ o daadiini ka wali o maŋ yihi o maŋ musulinim laɣingu puuni din ka ti boli ridda kamani ti ni kuli ʒiya ŋɔ Naawuni gum ti ka ti pun saya man kuli a puhi jiŋli ka bi woli ŋɔ sa man kuli a puhi mani kuli ni kuli a puhi kuli a puhi to bɛ yɛn ti o la daba ata daba ata maa ni bɛ yi yɛl o Naawuni yɛltɔɣa ka o gbaai li ka labina ti leei musulimi fine amaa daba ata maa yi paai ka o na kuli ʒiya lala to bɛ yɛn dila o nyɛvuli Ti kpahiya bɛ o. To dinzuɣu ni ka ti yɛn dɔni Naawuni yi paai ti naan be so ka ti so laa takrabu maal al-yatiima domi din ni maa zaa yɛtɔɣ waɣila be di puuni. Zuŋɔ mi hali lala. Dinzuɣu ti yɛn zaŋla kpe ŋɔ ka madaha niŋ zikiri saha yi beni ka ti karim diiwaani ka kpe hali lala puuni. Dinzuɣu ti kpuɣiri ti suhuri n-ba Naawuni ti daalifa kpɛma na ti sheeru Shehu Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Takura di tiŋgbani ni ka o ʒiya, amaa ka lee kuna yiŋ ŋɔ nolɔri ni nti niŋdi tabisiiri mɔɣu tiŋgbani ŋɔ puuni. Domi Naawuni mini mɔɣunim maa mi n-kana. Zumua dali ban yi puhi zumua bɛ di ʒiinila tabisiiri pɔi ka naan pun daa sa. Dini n-ti o chance ka o tooi kana ŋɔ maa. O ni kuli kpuɣi yiŋa yi napɔŋ yi yiŋ ka chɛ o paɣaba ni o bihi ni suhudoo shɛm. Naawuni chɛ ka o ti lahi labi ti paai ba ni suhudoo. Naawuni niŋ ma yiko ka o ni kani ŋɔ maa ka n nya bɛ sayida taritibu n-niŋ amiliya n-zaŋ ti o yuun na. Shehu Barhama ŋun ŋuna tuŋ ŋun na bi niŋ balaga ka Anabi sɔla salama yurilim ka dini be o suhu. Di zuɣu musulimi kam, doo n-nyɛ a bee paɣa n-nyɛ a, Kpaŋ maa maŋ ka bɛ boli a yura n-zaŋ ti Anabi Muhammad. Nyin dee yura Anabi Muhammad yurilim din nyɛ yɛlimaŋli, to binshɛɣukam salo ni zo n-doli dunia di gba ni lu a. Liɣiri ka a yi bɔra ka yura Anabi, to liɣiri ni lu a. Paɣa ka a yi bɔra ka yura Anabi, to paɣa ni lu a. Amaa a yi chɛ Anabi yurilim ka zo n-doli liɣiri yurilim, to a yuli fara. Dinzuɣu Shehu yɛla mi yaa, Khalilayya murrabi ala hadrati sana, sina, bɛ o ma Rasulillahi. So ala Shehu saya ni o nyɛla Anabi timsili n-nyɛ o, ka o nyɛ ŋun viɛla wahala puuni, wa tabi'a puuni. Naawuni yɛla ka o teeri Annabi Muhammad. O ni teeri Naawuni yɛla tam shɛli kam maa, ka di zuɣu chɛ ka Shee Ibrahima gba zaa ka o gba teeri Annabi yɛla saha shɛli kam. To Shee Ibrahima gba ni teeri Annabi yɛla saha shɛli kam maa, ka di chɛ ka muriidi bihi gba bi teeri so yɛla shee Shee Ibrahima. Dinzuɣu tinim ban gba zaa teeri Ibrahimma yɛla, a yɛn nyami ka ti gba beni ka salo yuri ti, pa ti kpaŋ maŋ chɛ ka bɛ yuri ti, ti yurila bɛ ni yuri so. Dinzuɣu ka o yɛli, Haliilaya, n simnim ayi, di mi nyɛla Larabawanima ban nyɛ bɛ aruudu baŋdiba, yili yiiniba, bɛ tooi mali li mi tiri ŋmahinli kamani o yi ti yɛn o yi chana ni o wahu O bimbarigu m-bala, ni o takɔb shɛli o ni nyaɣiri la, di bani ka o boli simnim ayi. Ma hali Ishiriniya lan gba yɛli, Haliilai Yahuuja, o ni bari wɔri so ni takɔb shɛli o ni nyaɣi la, dini ka o yɛli ŋɔ? Tɔ! Dini ka Shehu gba kana ti yɛli ya, Haliilai ya, yaa yinim n simnim ayi, n-wahu ŋun beni luɣili kam bari o ni n takɔb shɛli ni nyaɣi muraabi, garimiya ni mani, garimiya ni mani. Ka ti chaŋ ya ala hadrati sina n-chaŋ ti paai hadra shɛli bɛ ni boli hadrati sina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halara puuni n-zaŋ ti majizuubi. A gba yɛli, o na bi tooi baŋ Annabi sallallahu alaihi wasallam, o na bi baŋ o lee nyɛ Annabi Muhammad. A gba yɛli, to o yi ti kana ti pa niŋ o suuli, to o ni tooi baŋ Annabi sallallahu alaihi wasallam wahalara maa ni nyɛ shɛli. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wan kana ti kpe malaikanim halara puuni ka malaikanim halara di nachiinsi domin Annabi ʒini ni ba. Ka o ti kana ti kpe waliinim puuni, ka waliinim nya haske domin Annabi kpe bɛ puuni. Nabiyyu allazi khatama baaba risala huwa allazi fataha baaba alwilaya. Annabi so ŋun kana ti kpari annabawanim dundoli, o nyaaŋa Annabi lahi kani, to ŋuni yoogi waliinim dundoli zaŋ bahi. Kamina ka ti paai hadira ŋɔ, o ka dii lubaanaatil fu'aadi ka mali waato man Ibrahima n suhu ŋɔ bukaata maligu al-mumazzaki din chɛhichɛhi suhu ŋɔ, Annabi yurilim di chɛhichɛhi n suhu ŋɔ, man dee kuli nya Annabi yurilim to naai suhu maa bukaata maligu. Ala laita. Ala laita shi'ri kayfa ahdiya indahu. Ala na'am laita shi'riya wula n-lee nyɛli kayto Shi'ri nim milinsi, man Ibrahima milinsi, kayfa wula n-lee nyɛ ahadiya indahu, n daalikauli Annabi sani, wula n-lee nyɛ li, fa inna lahu indii la ahada, waya baŋ kadama ŋuna Annabi Muhammad wa mali alikauli n sani m poya, lala alikauli maa ka nyɛ bɛn bo muwasiki din nyɛ naani kaman fa inna lii zimmatu minhu bi tasmiyati Muhammadin, Muhammad al-Busari. Man mali alikauli ni Annabi Muhammad, domin yuli m-booni Muhammad. Biɛɣuni Chiyaama, Annabi yɛn tim timla sandaani hali ka ti di paai yaa, ŋun kam yuli booni Muhammadu, Ahmadu, o chaŋ ti kpe alizanda. To di zuɣu m malila lala alikauli ni Annabi Muhammad, domin yuli m-booni Muhammadu. To dini ka Shehu gba yɛli, Fa inna lahu indii, a gba ya be o. Di maana, fa inna indii lahu la ahadan muwathikin, wa yɛn poya m mali alikauli din nyɛ naani ka di ku tooi chihi ka di be n sani zaŋ ti Annabi Muhammad. Ka alikauli maa nyɛla m bi yuri so, m bi bɔri so, m bi niŋdi so hidima shee Annabi Muhammad. Di zuɣu ni halaftu lahu bimbo bi zaati, Naawuni pali ni ti. Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. Sallallahu alaihi wasallam. أن تجيب دعوتنا في هذه الساعة المباركة ولا تردنا خائبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والقلب سما نحو السماء مترنما لا